Jeremia bung 40. Gedalia kiangah Jeremia a om. Juda leh Jerusalem sal tengteng Babulon sal a a pite uh laka Jeremia khainiang len kawma a pi lai in ngak mi pawtsak nunga Toupa akipan Jeremia kiangah thu hongtung hi. Ngak mi heutu in Jeremia a pi a, a kiangah, Toupa i Pathian in hiai muna thil hoihlou tung ding a na puang khin hi. Toupan hon tungsak ta ngei a, a gen bangbang in a hihta. Toupa tungah thil na hihkhial ua, a paukam na man louh ziak un hiai thil na tung ua a hongtung ahi. Tuin ngaiin, tuin na khut a khainiang but ka hon phelsak hi. Babulon a ka kianga hong na ut leh hong inla, na ut kei leh hong dah mai in. En dih, gam tengteng na ma ah a om hi. Hong hoh pha na sak leh hoih na sak bangin pai in. A kik main aman Juda khopite tungah a ukpi dia Babulon kumpipan a bawl Saphan tapa Ahikam tapa Gedalia kiangah kik inla, mite lakah a kiangah om in, ahihkeileh hoh pha na sakna ah va hoh mai in, a chi hi. Huchiin ngak mi heutu in nek ding leh thilpiak a pia a, a paisak ta hi. Jeremia bel Ahikam tapa Gedalia kiangah Mizpa ah a hoh a, a kianga gama om sun mite lakah a om tei ta hi. Juda gam ukpipa Gedalia huan sepaih pawl heutu tengteng a gamlak a omten amaute leh heute uh Babulon kumpipan Ahikam tapa Gedalia huai gama mi genthei penpen Babulon sala pi louhte a kemsak chih a zak un Mizpa khua ah Gedalia kiangah a hong pai ua, Nethania tapa Ishmael, Karea tapate Johanan leh Jonathan, Tanhumet tapa Seria, Netopha leh Ephai tate leh Maaka mi tapa Jezania, amau leh a mite uh toh. Huchiin Shaphan tapa Ahikam tapa Gedalia in amau leh a heute uh kiangah, Kaldai nasep kihta kei un, gam ah om dinden unla, Babulon kumpipa na sem unla, noute adingin a hoih mai ding hi. Kei zaw Mizpa ah ka om dinga, Kaldai mi ka kianga hong dingte ma ah noute sikin ka ding ding. Noute ahihleh uainte, nipitheite, thaute lakhawmin na bel uah koih unla, na khopi laksate uah teng un, chiin a kichiam hi. Huchi mah bangin Juda mi tengteng, Moab gama tengte, Amon mite laka tengte leh Edom gama tengte leh gamdang a omte, Babulon kumpipan Juda khosuak sunte nusia a, a tung ua Shaphan tapa Ahikam tapa Gedalia a koih chih a zak un, Juda mi tengteng a hawlzakna gam tengteng ua kipanin a hong pai kik ua, Juda gama Mizpa ah Gedalia kiangah a hong tung ua, uain leh nipithei a lakhawm uhi. Gedalia thahna. Huailou leng Karea tapa Johanan leh sepaih pawlte heutu gam laka om tengteng Mizpa leh Gedalia kiangah Amon mite kumpipa Baalis in na hinna la dingin Nethania tapa Ishmael a sawl chih na za hia, a chi uhi. Huan Karea tapa Johanan in Mizpa a Gedalia kiangah, Hon paisak dih ve, Nethania tapa Ishmael ka va that mai ding, kuamahin a thei kei ding uh. Juda mi na kianga omkhawm tengteng a dalh vek ua, Juda mi khosuak sunte manthatna hih dingin bangziaka na hinna la ding ahia, chiin a simthamin a gen hi. Ahikam tapa Gedalia in bel Karea tapa Johanan kiangah, Hiai thil na hih ding ahi kei, Ishmael na gen dan a dik kei hi, a chi hi.